Ngũmbaũ Sitũ. Mũsyaĩĩsya nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ. O tondũ wĩsĩ, ngũmbaũ syonthe syethĩwa na kyalo kana syethĩwa na mũendo na syeeyĩima kwondũ wa mbaĩ ya Mũkamba syetewa nthĩnĩ wa kĩvĩla kya Ngũmbaũ Sitũ. Na ĩndĩ saa nĩyavika ya kũmũete ngũmbaũ ũmwe ũla wĩthĩĩtwe aitanĩthya andũ nthĩnĩ wa Ũkamba witũ na nthĩ yonthe, na wĩthĩĩtwe vo kwa myaka mingĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩngwĩtha ndikwete we ĩtina wa kavinda kavũthũ, vala tũkwĩtha tũimanya mũendo wake kana ũkĩwa wake wa thayũ wĩthĩĩtwe ũilyĩ ata. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya no ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook tũkwatya na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official na Instagram Mũtongoi_TV. O ĩngĩ no tũneenany'e kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ kwa namba ya 23915. Mũsyaĩĩsya na ũthokya, tũkavikĩĩe kũtambania ĩmwe nginya mwĩso wa kĩlungu. Na ĩndĩ karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ. Asante, asante, asante. Mbee ti mũvea mũno nũndũ wa kwĩkala ũũ wĩkĩte vitii nthĩnĩ wa ũkũmbaũ waku wa wini kwa myaka mingĩ. Tũyaaĩw'a Bosco ekĩte kana ekie. Yes. Na ĩndĩ tĩkwendea ũseo. Asante. Ĩndĩ ũtavye mũsyaĩĩsya nue ũ makĩtaaĩw'a Bosco Mũlwa, matavye umĩte va. Na tũyĩendeea. Mũsyaĩĩsya nĩnaũkethya wĩ vonthe vala ũĩ saanĩ yĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Bosco Mũlwa, Mũsyoka wa Mũsembi, na nĩ mwini wa wathi ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba na nthĩ yitũ ya Kenya. Asanti. Na ĩndĩ Bosco, wasyaĩwe ũtũinĩ wĩva, kana weanĩie va, kana kwĩana kwaku kwavw'a ata? Nũndũ nĩsĩ mũndũ wa kawaida, ona Yesũ wasyaĩwe nĩ mũndũ mũka. Wasyaĩwe va na weana ata, weana ata na weanĩa va, na ĩvinda yu weana thayũ wavw'a ata? Mũsyaĩĩsya, Bosco Mũlwa asyaĩtwe mwaka wa 1965. Ũtũinĩ wĩtawa Ũnoa, Makueni. Na ũnininĩ wakwa, ndyaaĩanĩa Makueni. Nĩnatambanisye na ĩthe wakwa nũndũ ĩthe wakwa aĩ mũthũkũmi. Kwoou kwĩana kwakwa nĩ story ndasa ĩtathela vaa. Ĩĩ, na yu no ndũtũnenge. Namina ũsyaĩwa vaa, mwaka wa 72, nĩw'o my father wakũnĩwe transfer nĩ ministry. Atwawa Masakũ. Atwawa Masakũ, avanga wethi na family yake, kĩveti kyake na syana syake. Twathi Masakũ. That was back in 1972. 73, nalika sukulu Masakũ, Machakos Township. That was class one. Na nasoma the year that followed, mwaka ũla waatĩĩe, mzee akwatwa transfer ĩngĩ. Asi. Atwawa Makĩndũ. Atwawa Makĩndũ, naenda na join Makĩndũ B. Sukulu yĩtawa Ngũkũnĩ. Nasoma Ngũkũnĩ, nauma Ngũkũnĩ, naenda vandũ vetawa Kaungunĩ. Na inasomea Kaungunĩ. Na nauma Kaungunĩ, naendie ũminĩa my primary level vandũ vetawa Mũtitũ wa Ndei. Yeah. Wethĩa nĩwathi kũndũ kwingĩ wĩ o mũnini. Nĩ o mũnini. Ĩ, na secondary yakwa najoini o vau Mũtitũ wa Ndei, Joan Chase. Na namina na sukulu. Na nalika maũndũnĩ. Ĩ. Wow. Na ĩndĩ myaka ĩsu yaku ĩtina kana nthĩnĩ wa kwĩana kwaku, ũkũmbaũ waku wa wini, nĩwamanyie wĩ naw'o ĩvinda yĩana ata, kana wesie kwĩmanya baadaye? Namanyie wini wakwa nĩ mũnini, nĩ primary. Mbee nĩtwainaa choirs sya sukulu. Sya sukulu. Twainaa masindano. Vaĩ class 36A, class 36B, weew'a B, na vaĩ mixed. Nyie nĩnainaa syonthe. Ngina wasya wa kelĩ, na ngina tena. Ĩla nendie kwina bass, newa wasya wakwa ndũnambovike. Nalomelya vau. Ĩ, na yu nauma nwa sukulu, ndyaaĩkala mũsyĩ. Nĩnaendie Ilovi. Naenda Ilovi, kĩla kyandwaĩte Ilovi, actually naendete Ilovi ngasome. Na navika Ilovi, kĩsomo kyaleanaa mũtwe. Na wathi watawala mũtwe. Natia kĩsomo, nalika wathinĩ. Na band yĩtawa Kalambia Boys. Nauma Kalambya naendie bandi ĩtawa Kilimambogo. Nauma Kilimambogo. Kilimambogo nĩyo ĩtawa Kilimambogo Brothers. Kilimambogo Brothers. Nauma Kilimambogo Brothers, naendie band yetawa City International. Nĩkwĩtha neewie wathi wa Kĩkamba waingĩva. Na wethĩa nĩĩw'a wĩ wathi ũtaendete vaasa. Mũndũ ũkwenda ũlearn endaa ũthi mbee. Na join band ya Tanzanians, yetawa The City International. Yatongoew'e nĩ mũndũ wetawa Saidi Dilunga. Yu nauma benganĩ. Nalika rumbanĩ. Nalika rumbanĩ wethĩa nĩngwĩw'a yu vau nĩ tavo. Nĩ tavo. Ĩvuku yĩu nĩ tayo naĩletha ndisoma. Naenda na rumba, naenda na rumba, naenda na rumba. Naenda Uganda. Naenda Burundi. Naenda Congo. Na nasyoka Ilovi. Nasyoka Ilovi, nĩw'o nookie na join band ĩngĩ ya Zaire. Yĩtawa The Super Mazembe. Yatongoew'e nĩ mũndũ wetawa Didos Longwa. Nathũkũma na Mazembe, nathũkũma na Mazembe. Didos Longwa ooka eetwa. Eetwa valika mũkusanyo wa kyaũ? Wa ũtongoi. Yu nao weethĩa imwana sitũ vaa Ũkamba nĩsiũmbĩliĩla. Nũndũ nĩsyĩsĩ nĩndonya kũitethya ngalĩkonĩ ya arrangements na studio. Yu vaa mwaka wa 91, 92, nĩw'o najoinĩie Katito Boys. Yaĩ ya Kasyoki wa Mũtoo. Na na penetrate studio. Nĩ vinya mũno mwanamuziki kwĩyĩthĩla studio. No nũkũnaa ndanzi, ũketwa calls, ũkakũna big concerts, but na ingĩ mũno matesaa ũvika studio. Nakwata mwanya na penetrate studio. Ĩvinda yu studio yaĩ dominated nĩ Nilotics. Ajaluo. Ve Mũjaluo wetawa Redman. Etawa Bunde, ĩla yake. Ve Mũjaluo wetawa Ondieki, kana Simba Matata. Ve Mũjaluo wetawa Juma, Mũtungi Jae. Na ve Mbaluya wetawa Steven Sakwa. Na vaĩ Mũtaita wetawa Aziz Abdi. Vaĩ ũngĩ. Vaĩ mũndũ wetawa Sami Mwambi Mkali. Yu ĩla najoinĩie Katito, wethĩa ve andũ ala metawa producers. Although nesie kwĩthĩa they are not producers. Wethĩa no tamo me own rights sya music. Sya kĩla mwarekodi. Yu mũtumĩa ũmwe wetawa Joe Mwangi ooka rehearsalnĩ. Nũndũ rehearsals ninyie neekaa. Na tivika vu mbee ndikũnwa kya mbee kĩi mwene. Corruption yĩilika. Ndiĩthĩwa Nzaluo yĩ wĩanĩ. Okay, ndyaamamena nũndũ nĩ kĩla mũndũ ndaumaa o mũsyĩ akathũkũme. Nĩnakwatie mwanya, na penetrate studio. Nakũna mbathi sya Katito. Namina ũkũna mbathi sya Katito, nĩsyo syambingũĩe mwanya. Wethĩa yu Akamba ala angĩ nĩmeew'a, ĩ, kaĩ we Bosco ndakũnaa Lingala nĩkwĩtha ndesĩ Kĩkamba. Akũnaa Lingala, eona mwanya wa ũkũna Kĩkamba. Kĩkamba, yeah. Nathũkũma na Kasyoki. Twarekodi na Kasyoki, twarekodi na Kasyoki. Voka valika kũtoelewana. O kũya ũtongoinĩ. Twaania band. Twaseũvya band yeetawa Ukambani Original Sounds. Vau vaĩ nye, Bosco Mulwa, vaĩ kamwana ketawa Mohamed, vaĩ Peter Kesaa, vaĩ Peter Marashi, vaĩ Tolaman, na vaĩ Ben Musyoki wa Kaitho, ũla waĩ main singer yu Katito. Twa form group yaitũ. Ĩ group yaitũ nĩyapokeleiwe nesa. Lakini bado nayo nũndũ wa twasya no wendi wa ũtongoi. Masyoka malea kũeleana. Yu ala maleile kũeleanwa. Nyie ndiĩtĩkĩlaa ũthooanĩw'a na kĩtheka. Ĩĩ. Kana ũthooanĩw'a na wĩa. Nyie nakĩla. Ĩĩ. Nakĩla naendie Kĩmangũ. Ĩĩ. Kĩmangũ naenda napokelewa. Na napokelewa Kĩmangũ, neethĩie Kĩmangũ e volume 4. Nĩkwatĩ mbathi sya Kĩmangũ nĩ nakũnie syonthe mpaka mwiso studio. Ĩĩ. Na nĩngĩ o ĩvinda yĩu wa penetrate studio, wĩthaa watw'ĩka like a brand kana public figure. Ĩĩ. Nĩnĩkũnĩĩte Kakongo, ngakũnĩa Mũtitũnĩ, ngakũnĩa Mũkũyũnĩ, ngakũnĩa Peter Kigia, ngakũnĩa Mũsaimo. Ve ũngĩ. Ngakũnĩa Emali Town Choir, Kangundo Town Choir. Kũu wakũnaa syonthe vamwe na sya Ngai na ingĩ. Nĩathimĩtwe nĩ all round. Ĩ, yu twathi, twathi, twaendeea, twaendeea. Tũkovika mwaka wa 2000. I think nĩw'o Mũsyoki weetiwe. Ĩĩ. Mũsyoki eetwa weethĩa ona ataimwĩte. Naĩ promoted to a standard ũkethĩa nye titanĩanĩa Kĩmangũ. Kĩmangũ, ya, no wĩyũngamisye taku we mwene. Na ona nĩnaumaa Kĩmangũ. Ĩĩ. Ngaenda ũthũkũma kũndũ kũngĩ. Ĩĩ. Na ndisyoka o Kĩmangũ. Ĩĩ. Nũndũ noosetwe ta mũtai wa Mũsyoki. Ĩĩ. Yĩla Mũsyoki waendie, nyie nekala nthĩ neesilya, ĩĩ, nĩosa ĩtambya yĩva? Ĩĩ. Nĩnĩsĩ aini aa maitũ. Ĩĩ. Na ndi mũndũ ngũtina. Ĩĩ. Nũndũ wa kwĩthwa maisomaa sukulu. Yeah. Mengananĩi. Ĩĩ. Na yu kũelesya mũndũ ũtaasoma. Ũtaasoma ve vinya. Mũke to a consensus. Ĩĩ. Wĩthaa wĩ need kũĩvwa twice. Ĩĩ. Na ethĩa yu nĩmeũndya mũtwe. Ti aĩ nĩkũnaa one man, nĩkwĩtha nditonya kũkũna band. Ĩĩ. Lakini wethĩa nasisya, ndiona andũ tũtonya kũtambania ĩmwe. Kũtambania ĩmwe. Nyie neethĩĩte one man army. Ĩĩ. Nambĩĩa kũkũna one man. Nambĩĩa kũkũna one man yakwa Leisure. City Market. Ĩĩ. Nauma Leisure naenda CID headquarters. Na nauma vu nathi Nakuru. Ĩĩ. Yu nasyoka kuma Nakuru. Nĩw'o nookie noona nĩninĩte myaka mingĩ, na vai kĩndũ neta kyakwa. Ĩĩ. Na weethĩa yu kuma o tene, nĩnaandĩkaa mbathi. Ĩĩ. Sikekala o nĩiĩte. Sikekala o nĩiĩte. So, nĩw'o nookie nathi studio na mbathi 10. Vau vaĩ Martha Mwasambola, ĩĩ, oyu nditalĩkya syonthe. Ĩĩ. Syaĩ mbathi 10. Na weethĩa mbathi nĩ ta syaĩ na anointing. Ĩĩ. Kĩla wathi waĩ hit. Wetĩkĩlĩka, yeah. Kĩla wathi waĩ hit. Na nĩsĩte ĩthĩa kĩndũ kĩla kĩ vinya yu nĩ kwĩkĩa kĩndũ matũnĩ ma andũ na maikĩtĩkĩla. Na maikĩtĩkĩla. Yeah? Yeah. No ta vaĩ na some anointing, nũndũ nĩthaa nĩ mũtangĩĩe. Amen. Thaa nĩ mũtangĩĩe. Mbathi syakwa syetĩkĩlĩka. Syonthe syĩ 10. Syambingũĩa nzĩa. Ĩĩ. Syambingũĩa nzĩa, nĩnĩthĩĩtwe o ngĩrekodi. Ngĩrekodi. Yu nĩ na volume 6. Although ti wathi mweũ, ĩĩ, nĩ wathi mũkũũ. Mbathi syakwa nĩsyĩkĩaa promotion, ĩĩ, na system. Ĩĩ. Nũndũ andũ aingĩ aina mbathi 10, inyuĩ consumers, ĩĩ, mwende app na kwĩthukĩĩsya the hit song. Yeah, wathi ũmwe kana ilĩ. No ĩthĩa ve mbathi ingĩ kenda, ĩĩ, ũtasyĩsĩ, ĩĩ, na ũtasyĩw'a. Kwoou nyie syakwa nĩnengaa duration. Ngasya, "Ĩ, okay, Martha nĩyo brand. Ĩĩ. Ĩkũnwe 3 months." Ĩĩ. After 3 months, pekiwe Mwasambola, ĩĩ, 3 months. Ĩĩ. Kwoou yu kũka up to volume 6, isu nĩ mbathi 60. Kwĩ o mbathi syakwa, ĩĩ, o ngũũ, ĩĩ, itaaĩw'ĩka. Ĩĩ. Yu kĩla sio nĩendete ngew'a, "Ai, boss, kĩndũ kĩu ũkũnie ti kakalĩ." Na kweka tene. Ngangĩta ũmwe, syĩndũ syakwa syĩthaa sili. Ĩĩ. No ndiambĩĩa ũmũtavya, ĩ, nĩ wa tene. Yeah. Syĩndũ mbingĩ. Yeah. Yu ndivikĩte volume 6. System ndĩkyenjĩie. Yu ko ĩla tũkũnĩaa mbathi 10, ĩĩ, kandanĩ. Yeah. Yu ndienda kũka, ndina wathi wĩtawa Kĩamba. Kĩamba nĩnamĩkĩaa mũtiani. Ĩĩ. None the difference between analog na digital. And the difference is very clear. Yeah. Very clear. Nũndũ yu wathi wakwa wa Kĩamba, I think yu kũkekwa masindano ma video. Ĩĩ. No w'o sinda. No w'o sinda. Ĩĩ. Wow. No w'o sinda. Nũndũ technology ĩla nĩnatũmĩie nĩ ĩla yosaa ũkethĩa ona lovoto ya kĩw'ũ. Ĩĩ. Ya ũlovatala nũyene. Nũyene. Very crystal. Na nĩngĩ yu ndivikĩte vau. Aha, asanti. Ĩĩ. Na ĩndĩ no tũye mũsyaĩĩsya tũtanamba ũkwata break kana ũthũmũo. Mũndũ wenda maũtao ma wathi nũndũ nĩsĩ nĩ aingĩ. Ĩĩ. Kana mũndũ wenda ũkũvikĩa ethe na kyathĩ ũkenda ũmwĩte, ũkũkwĩta ũthi ũmwinĩe, kana o ũtethyo ũkwenda kuma vala wĩ, kana ũkwenda ũkũatĩĩa, atonya ũkũatĩĩa ata na va? Nĩamba ũnengane vala vakuvĩ. Ĩĩ. Nĩna namba ilĩ sya simũ. Ĩĩ. Ĩmwe nĩ 0726. Matavyo masyaĩtye kamere. 0726 0333 46. Tũngĩlĩĩla. 0726 0333 46. Isu nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Ĩla ĩngĩ nĩ 0722 893 262. Nĩngũmĩmanya kwa Kĩkamba. Tũngĩlĩĩla. 0722 893 262. Nena ka email. Ĩĩ. Keo vaa. Ĩĩ. boscomulwa51@gmail.com. Isu nĩsyo nzĩa ila mũndũ ũtonya ũmbikĩla nasyo. YouTube channel. YouTube channel nĩ nasyo. Ĩĩ. Nĩ nasyo no Bosco Mulwa. Bosco Mulwa. Kũu mũsyaĩĩsya wathi YouTube wa search Bosco Mulwa, enda ũsubscribe nĩ kenda wĩthĩe aumya wathi mũniũ kana athi syathĩnĩ nĩwavikĩĩa kwona ũndũ ũendee na kũthanthasya ũkũmbaũ wake. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlei tũkwate ũtandĩthya nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ.